Nou bilten Milieu Lazournen pour sa Mardi le 23 Septanm. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan nouvel apremidi, Parti Lalyans Nouvo Sesel, LNS, in konfirmen ki enn son kandida pour eleksyon Lasanble Nasyonal in demisyonnen. Komisyon Eleksyon in dir ki pou annan en prosesis ki pou en pti pe diferan dan sa enn eleksyon. Bann travayer Lotorite Airport Sesel, SCAA, ansanm avek lezot partner in zwenn dan en FOD Walk pour ranmas bann pti debri lo lanivol Airport Sesel. Annou vwar bann nouvel an detay. Parti Lalyans Nouvo Sesel, LNS, in konfirmen ki enn son kandida pour eleksyon Lasanble Nasyonal in demisyonnen. Sa i Danio Marcelin ki ti pe debout pour distrik La Digue e Zil Pros. Dan en kominike ki'n mete lo son paz lo Facebook, Parti Lalyans Nouvo Sesel in dir ki respekte desizyon Msye Marcelin e ki zot swet li bonn sans. E separeman, me dan sa menm kominike, sa parti i dir ki plizyer son bann kandida pe raport avek zot konmkwa zot pe ganny aprose par en serten parti e pe ganny ofer larzan pour zot pa debout konman en kandida dan sa eleksyon. Parti LNS i dir sa i reprezant en latak lo lademokrasi e ki zot severman kondann bann tel aksyon. Malgre sa bann defi, sa parti i dir ki larestan son bann kandida i kontinyen debout ferm e pli determinen pour konteste sa eleksyon avek lonnekte, kouraz ek lentegrite. Komisyon Eleksyon in soulinyen ki pou annan en prosesis ki pou en pti pe diferan dan sa enn eleksyon, i apel en tagging an servan en tablet. Toulede Sef Egzekitif Komisyon Eleksyon, Manuela Amesbury, ek Zofisye Eleksyon, Charles Loizeau, i dir sa pour ed komisyon lo kote statistik e osi konnen deswit si i annan dimoun ki pe esey vot de fwa. E zot ti dan progranm Bonzour Sesel bomaten. Napa nanryen pour fer avek ballot paper, absoliman nanryen. I zis en keksoz ki CES in devlope. Konnen nou pe koz pour nou al dan electronic age. Sa i en premye start ki CES in lanse. Sa i en tagging process ki nou fer bomaten, ki tou ID card i ganny scan, e parey dir, de keksoz legal ki komisyon i demande, ou lalwa i demande, se ou ID card ek ou paspor. Sa sistenm in ganny devlope ki kapab tag ou paspor, apre i kapab tag ou ID card, ou la. E elektronikman, ou non i come up pour sa distrik. OK, sa osi i ede pour, si en dimoun in sey attempt pour li vot dan de distrik, otomatikman i pou pop up lo sa sistenm pour war pour dir en dimoun in sey attempt vot de fwa, ouswa en dimoun pa dan sa distrik li menm li. So sa en prosesis ki en pe nouvo dan voyaz dan eleksyon. Menm si ou annan en problenm ek ID card, si ou annan en problenm dan lot distrik, tou sa bann keksoz pou pop up akoz sa lenformasyon i deza dan database ECS. Tou keksoz i deza, e online, e real time. Savedir, si en dimoun i sey attempt sorti kot mwan, in vin vote 7h30, i pou sey tay Anse Etoile pour li al vote, otomatikman sa sistenm pou anmas li. Sa i en sistenm vreman, vreman enteresan. Me selman dimoun annan konfyans dan sa sistenm, napa nanryen fer ek ballot paper, napa nanryen pour fer avek dimoun konnen si mon pou vote, pa vote tel, tel, tel. Non, i pa pe mars koumsa. Akoz sa pour ECS osi, pour pas sa lenformasyon avek piblik. E 9er bomaten, ECS kapab pull en rapor sorti, par egzanp, Perseverance dan mon distrik, konbyen dimoun ki'n vote, konbyen ki reste pour vote. I pe fer referans sa sistenm, li pe link avek nou rezis, ki fer ki, ou konnen apre eleksyon, komisyon i bezwen pibliy en rapor. Sa i apel en voting analysis report. E sa nou ti diskite apre eleksyon, kot premyerman nou bezwen anmas data pour sa rapor li menm li. Apre, parey Msye Loizeau in dir, en kantite fwa, dimoun pe koz lo entrodwir teknolozi. Me selman, menm si nou pe servi sa sistenm, i enportan pour mansyonnen pour dir, vote pe ganny fer parey i ganny fer toultan. Savedir toultan, sa bann electoral officers, zot anvoy en tally sheet kot headquarters. Toultan pour dir avek nou konbyen dimoun ki'n vote dan zot stasyon. E la nou, nou pou pran sa ki nou gannyen pour nou cross-check avek sa sistenm, ki fer ki letan nou pe donn lenformasyon, nou ava annan lenformasyon en pe pli updated pour nou kapab pe donn dimoun lo zour eleksyon li menm li. Komisyon Eleksyon in konmans bann preparasyon kot bann lekol pour eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal ki pou fer sa Zedi, Vandredi ek Sanmdi. Depi ozordi, lekol segonder La Rivière Anglaise, La Chryse, La Rosière, ki Rivière Anglaise menm, e lekol primer Baie Sainte Anne in fini fermen. E demen, Zedi ek Vandredi, tou lekol primer ek segonder pou reste fermen. Minister Ledikasyon i note ki Zedi pou annan legzanmen pratik IGCSE dan teknolozi kominikasyon lenformasyon e laranzman in fini fer avek Komisyon Eleksyon pour etidyan, teknisyen ek supervisor ganny akse avek lasal computer kot lekol Rivière Anglaise. Pli tar lannen prosenn, Sesel pou ganny son premye proze soler fitovoltaik flotan. Sa proze ki ti inisye plizyer lannen pase pe fer lo lagon Providence. Travay konstriksyon in demare en pti pe letan pase lo zone 18 Providence. I pe antreprann e finanse par lakonpannyen prive Qair. I pou kout plizyer milyon dolar. Gouvernman Sesel i fasilitater sa proze. Plizyer o zofisye gouvernman, anbasader Lafrans ek reprezantan sekter prive ti asiste lansman sa proze. Bann morso beton, pti feray e plastik i parmi bann lobze e debri ki bann zofisye Airport Sesel in ranmase lo lanivoul. E sa phone walk, parey i ganny apele, pour ranmas lobze etranz lo lanivoul, i anliny avek Lasemenn Sekirite Airport Lafrik ki pe obzerve sa semenn. E sete bann travayer Lotorite Airport Sesel, SAA, ki'n organiz sa phone walk atraver lanivoul kot bann avyon i apoze e dekole e leve. In osi annan partisipasyon volonter sorti kot lezot partner tel ki Zil Air, Sky Chef e Air Seychelles. Sa en aktivite anyel ki organize by Seychelles Airport Authority. Previously, byensir, nou ti ankor SCAA. Me selman nou kontinyen sa legzersis tou le lannen. E sa lannen nou'n ganny bann lezot lorganizasyon, nou'n ganny Air Seychelles, nou'n ganny Zil Air avek Sky Chef pour partisip ansanm avek nou dan sa ki nou apel en FOD walk, ki senbolik dan legzersis mentenir safety lo nou airport. I enportan parski, premyerman, malgre ki nou en lantrepriz, safety i reste priyorite nimero enn dan nou lorganizasyon, dan tou nou bann fonksyonnman. Nou tou dan Seychelles Airport Authority, nou konsider nou konman bann safety officers, konmansman par mwan menm avek mon team antye. Premyerman, nou bann safety officers, e nou rol se pour fer sir ki nou airport i reste safe at all times. Byensir, nou viv, well, nou operate dan en kominote ki nou apel en ecosystem, kot i annan tou sa bann lezot lorganizasyon ki travay ansanm avek nou e nou, nou travay ansanm avek zot. E lo airport, nou tou, nou priyorite i remain safety. Lo kote nouvel spor, dan basketball, lekip Anse Royale i termin lig dezyenm divizyon avek en viktwar lo zenn lekip GMS DJ. Yer, dan dernyen match lig, pour le de lekip, sa lekip Sid Mahé i fer viktwar par 9 pwen lekar lo skor 46 lo 37. En reportaz Yuri Buka. Lekip Anse Royale e lekip GMS DJ ti antre dan sa match avek bi vin rod en viktwar dan zot dernyen match lig pour sa sezon. Match ti balanse dan premye kar, menm si ti napa bokou basket ant le de lekip, me pwen ti reste pre. Se Anse Royale ki fini premye kar devan, lo skor 9 lo 7. Dan dezyenm kar, se Anse Royale ki pran kontrol boner e konmans ouver lekar skor lo sa zenn lekip GMS DJ. Me GMS DJ li, ti fer sir zot fini sa kar pli for, kot la zot ti met 15 pwen, e Anse Royale ti met 12 pwen, ki fer alafen sa premye 20 minit zwe, GMS DJ ti devan lo pwen, me zis en pwen ki ti pe separ le de lekip, lo skor 22-21. Trwazyenm kar, sa lekip GMS DJ ti reste devan lo pwen toudilon, kot la zot defans ti pe mars byen e zot ti anpes Anse Royale kapab zwe parey zot ti anvi. Zot ti skor 10 pwen dan sa kar, e Anse Royale ti skor 8 pour fer sa kar termin 32 lo 29, touzour dan faver GMS DJ. Katriyenm kar ti konpletman diferan, la Anse Royale i pran en dominasyon total, kot la zot ti sirmont skor e pas devan e menm agrandi lekar. Anse Royale ti met 17 pwen, li JMSDG, ki ti'n konn en kar dezapwentan, ti met selman 5 pwen, ki fer skor final ti fini 46 o 37 dan faver Anse Royale. Zwer Anse Royale, Ronny Gillis, i dir ki ti en bon performans sorti kot son lekip dan zot dernyen match lig. Well, nou performans i en pti pe alaoter ozordi. Konmsi, like, nou'n byen konmanse, be apre dan dezyenm kar nou'n fall out en pti pe akoz lafatig. Selman more or less it was a good game. Nou sipoze annan en knockout, mon krwar, pour premye divizyon ki zot in demann nou pour partisipe. So, mon krwar still kantmenm nou pa pare pour premye divizyon, si nou partisipe zis pour elev nou nivo. So, nou all out pour lannen prosenn, nou a gete ki stratezi ki SBF i vin avek. Nou alafen nou bilten Mye Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.